Isaiah 43 verses 18, 19. Hoile bi Jehovah koise, poila ki hoise itu khan thori kene nathakibi. Bishi poila ki hoise itu khan ke loi kene nathakibi. Ami nutun nutun ki koribole ase itu khan ke sabi. Itu khan hoi thaki ase, itia apuni khan itu khan ke dekhai ase. Ami balu laga pahar ekta rasta banabo, aro tate apuni khan ke pani laga dhara khan dibo. Drift away your mistakes. Apuni kiba ekta mistake kura, thik nakura, itu tu phelai dibi. Ki ki hoile bi ami khan laga life te moi khan mistake hoi thake. Making mistake is a human nature. Jun manu bi perfect nai, itu pra kotha te, kam te hodai mistake tu kuri thake. Aru itu manu prithibi laga niyom ase. Sob manu bi komjori ase, sob manu bi napunchia manu ase. We all have shortcomings, limitations and shortfalls. Ami khan life te itu nishina thaki jai. Aro nijer laga jibon te mistake kura, giri ja, itu khan hodai thake. Kintu let us not take our mistakes on our back and walk for lifetime. Ami khan jibon te tu mistake kura, kiba galti kura, itu bukhi kena hodai nabirabi. Purana laga adat khan, bhabna khan, sob tu hoile tu chari dibo lage. Hari khan mistake kura tu bukhi kena hodai lifetime te birale, itu pra moi khan ke shanti nadibo. Let us throw away all past mistakes and look forward. Kile mane, drifting away our mistakes is the first step to happiness. Khushi pabole tu itu charibo lage. Mistake biya tu chari dibi koise bole, itu kile chari diyai nahoi, hoile bi aro bi age baribole nutun ekta kodom lobole decision lobo lage, enika koi ase. Why does God allow mistakes? To Isor tu kile tar laga bacha ami khan jibon bhal thakibole dibole mon, hoile bi mistake tu tai janile bi kile Isor pra enika lok kuribole dishe bole? Many times mistakes give us great lessons. Galti hole, mistake hole, giri jaile, itu time te Isor pra ami khan ke rasta nutun dekhai de to, ami khan ke tate pra uthai dibole bhabna ase. Mistake tu thaka nai koise koile tu ami khan learn nakuribo. Aru itu laga mistake kura time te pra ami khan itu pra erase kurina muchai de, itu pra phelai de, itu pasute Isor logote aru bi relationship dangor loi jabole laga bhabna te Isor pra hodai relationship tu thik build up kuribole dibole, kitiaba mistake tu kurile bi Isor pra tate pra lesson dekhabole bi tar laga icha thake. How can we drift away mistakes? Tini hole itu khan laga mistake hua, galti hua, biya hua tu kinika muchai dibo? How can we erase our mistakes? Letting go of the past hurt and let God handle it. Ami khan laga life te bhari hua, mistake kura, kiba ekta giri ja, napunchia, komjori thaka, itu khan sob tu hoile tu moi khan chari dibo lage. Mon bikha laga, biya bhabna kura laga, ami khan ke jokhom kura laga thakishe bole, itu khan bukhi kena nutun kodom te najabo lage. Itu khan sob tu hoile tu chari dibo lage. Itu khan sob chari kena Isor pra ami khan ke strength, takat di kena age jabole dibo lage. Erasing the past and forgetting what has happened. Par hua laga din te, par hua laga sal te, ki luk kuri aishe, itu khan tu sob eraser itu pra muchai dibo lage, itu phelai dibo lage, aro age kodom lobo lage. Pahori ja nai bole, kitia bi age jabole naparibo. If we cannot forget our past incidents, past experiences, khushi laga bi hobo pare, mon dukh laga bi hobo pare, sob laga homoi te, past life, past years, ami khan laga life te luk kura tu, hodai ami khan logote bukhi kena birale, kitia bi shanti nahobo, aro age jabole naparibo. Itu karne, itu khan sob sal por kam kura laga tu muchai dibi de, dukh taklif sob homoi tu pahori jabi, enika koi ase. Letting go of the anger and pain and moving on to a better place. Kiba ekta napuncha thakishe bole, itu khan sob chari dibo lage. Khong uthi ja laga, bia pa laga, mon bikha laga, aro mon dukh kura laga, etu khan sob tu chari dibo lage. 2025 sal te bishi kam bhari hoi kena napara, eneka thakile bi 2026 sal aha time te tu better place, nutun wala jaga, bhal wala jaga, tate jabole hi target rakhibo lage. Hoile bi bia dukh, etu khan sob mistake tu bukhi kena giri ja laga, ami khan komjori tu khang te bukhi kena hodai birale age ketia bi jabole naparibo de. Ami khan etu hodai mon te rakhibo lage. Some mistakes we have made can be corrected. Every life has shortfalls. Ami khan sob laga life te napuncha manu ase to. Moi khan napuncha manu ase. Manu age te hobi, Isor age te hobi, napuncha manu ase to. Hoile bi etu tu muchai kena phelai dibi de, eneka koise Bible te. Muchai kena phelai dibi. Some mistakes cannot be corrected. It can have severe consequences. Mistake kura, komjori thaka, napuncha tu bukhi kena ami khan eraser pra muchai kena phelai na dise bole, etu tu hoile tu lifetime te result bia bi life thake to. Etu pra we must forget, we must erase mistakes. Joldi joldi etu khan tu phelai dibi de. Etu na hole lifetime te ami khan bukhi kena biraile tate ketia bi bhal fruit nahobo, result bia hoi jabo. Etu nishina aji making mistakes is our nature, but it needs to be erased. Mistake tu kuribo, napuncha tu thakibo, galti tu kuribo, sob manu. Hoile bi ami khan joldi etu khan tu erase kuri dibo lage, chari dibo lage de. Many people don't even accept mistakes. Mistake kurise koa tu maaf mangibole napare to. Sorry, forgive me, maaf di dibi kobole very hard. Kile mane ami tu perfect life ase, etu laga bhabna kura. I am righteous. Ami ketia bi mistake nakore, ami ketia bi galti nakore, ami ketia bi komjori nai koa manu pra tu manu ke maaf mangibole bi mon nai to. We cannot admit, we cannot accept our mistakes. Ami khan mistake kura tu ketia bi manu age te choto hobole mon nai to. Hoile bi Bible pra koi ase, everyone can make mistakes. Let us strip away our mistakes. To sob chari dibo lage de, kile etu pra ami khan ke dangor blessing tu ane. Joel chapter 2:25 te, apni khan dhan khan sal sal phuk pra, kira pra khai dia laga dhan khan tu ami aro apni khan ke restore kuri dibo, banai dibo koise. Micah chapter 7:18 te, God can pardon all our iniquities. Generation, generation, sal sal lifetime te kiman bi Isor age te pap kam kuri ahisile bi, Isor pra ami khan laga pap tu sob hatai dibole pare. He can forgive all our sins. Philippians 3:13, let us forget our past mistake and look forward. Paul pra koa, one thing I do is forgetting what is my mistake, leaving them behind and straining forward for the upward call in Jesus Christ. Ami purana sob chari di ase de, ami laga piche de. Aro ekta ami kam kura tu hole, etu khan sob pahori jai kena, age kodom de atma laga topi ami ke crown, moi ke inam rakhi de, etu hi sai kena ami jai ase koise. Etu nishina Isor laga kotha pra koa khan ami khan kiman aro bhabna kuri kena jabo pare. What are your past mistakes in life? What are my past mistakes in my life? What are our past mistakes in our own lives? Nijor laga life te aji mistake tu ki ase, bhabna kuribi de. Maybe sorom kha laga, kunba jaga te failure kha laga, Isor age te napunchia, manu age te napunchia, ami khan laga life, ministry, leadership kam sob te napunchia, in our duties, ami khan kam te, office te hobo pare, nahole tu nijor la kam kura time te bishi ami khan mistake kura, galti kura, napunchia bishi thakibo de. Isaiah 43:18 te 19 koa tu hoile tu, purana biya sob tu chari dibi, sabi, ami nutun ekta rasta banai di ase. Samundar sob te ami ekdam apni khan ke tara, pani apni khan ke overflow kuribole dibole ami rakhi di ase to. Bad experiences, worst experiences behind. Aro age